Ambuye atithandize m'bale wanga pamene tikubwera ku yankho la funso limene mwafunsa kuti n'chifukwa chani mabanja a anthu amene akukhulupirira Mulungu kapena mabanja amene amamangidwa amakonda kutha chisawawa kapena kukhala muzokangana kwambiri siyana mwinanso ndi anthu otadangotolana. Ine m'bale wanga poti wandifunsa kuti kodi chinthu chimenechi mmachiona bwanji muli ku chipembedzo chanu chakale, ndikuti kuyankha kwanga nditenga mbali imodzi imeneyi kuti kayankhidwe kangaka kakhale kolondola kusiyana nkulondola mbali ina imene mwina mungafunika abusa akuchalichi kwanu kuti akufotokozereni mwina iwo ali nzifukwa zawo zimene zimapangitsa kuti mabanja ngakhale atamangidwa pa chalichi adzithabe kapena azisokonekera. Koma ine ndikupasani chifukwa chimodzi chokha kapena ziwiri mpata utapezeka zikhoza kuposera pamenepa. Koma ine choyamba ndimafuna ndinene kuti maziko a Satana ndiyelekezi anadziwa kuti ngati mukufuna kuwononga chikhristu ndekuti muwononge banja. Ngati mukufuna kulowa pakati pa chipembedzo nde chipembedzo chomukachisokoneze ndekuti mulowe pa banja. Chifukwa chake ncha banja kapena kuti ukwati umene umakhalapo pakati pa mkazi ndi mamuna, chinthu chimenechi ndi chinthu chimene Mulungu anachiyalira maziko kuchokera ku munda wa Edeni. Koma ndimafuna ndinene kuti kawirikawiri mukapeza kuti anthu amene amakakhala pa banja limene lachita kumangidwa lija timati lomanga la pachalichi amakonda kukumana ndi mavuto pa zifukwa zakuti Satana ndiyelekezi amene nthawi zonse chidwi chake chimafuna kukayang'ana mayambidwe a banjali wakhala akulowa m'mapulani osiyanasiyana pofuna kugwetsa chinthu chimene chikutchedwa kuti banjachi. Kodi pamenepa tikufuna tione motani mwana wanga? Tiyambe tabwerera tione kuti maziko apakati pa mkazi ndi mamuna akamalowa m'bokosi lotchedwa ukwati, kuti banja limeneli Satana ndiyelekeza asaliswe, likufunika kuti choyamba munthu akakhala kunja kwa bokosi la ukwatiko, mamuna kapena mkazi, kodi akamalowa m'bokosi limeneli amakhala atanyamula cha chikhulupiriro chimene akunyamula mkazi ndi mamuna. Zikhulupiriro ziwiri za anthu amenewa ndi zimene zimakayika konkreti pa banjapa kuti banjali lisasweke. Mukawerenga malemba a Mulungu mudzapeza kuti kawirikawiri Mulungu amaoneka ngati akudana nazo kuti mitundu ya Mulungu ikwatirane ndi mtundu wina umene supembeza Mulungu. Chimene chinkatenga nawo mbali kwambiri kuti udani umene ukule ndi chifukwa chakuti pakatipa pamakhala chikhulupiriro, osati chifukwa cha mamuna kapena chifukwa cha mkazi kuti Satana amadana ndi mkazi kapena amadana ndi mamuna. Koma awiri inu mukalowa m'banja mutanyamula chikhulupiriro chosiyana, ndiye kuti Satana ndiyelekezi amadziwa kuti imeneyi ndi imene ingakakhale galaundi imene ndikhoza kukanyamukirapo. Sono timvane pano, Satanayi akamayang'ana mabanja amaliona kuti banjalo lili ngati ka airport kapena kuti ka giraundi kamene angatererepo pofuna kukagwira ntchito zina zimene akhoza kufuna kuzigwira ku dziko lapansi. Ndipo akafuna kuyeserera mapulogalamu ake amayang'ana pamene pali banja kuti akafika pakati pa banja limeneli ndi aliswe.
ndiye kuti banja ili likhalero kuti satana ndiyerekeza asalowe kuti lisathe. Banjalo likufunika kuti polowa m'banjamo anthunu munyamule chikhulupiriro. Tsono pano ndimafuna kuti iwe undimvese pa statement yanga iyi. Pamene tikulowa m'banja kapena kuti pamene tikulowa m'bokosi lotchedwa ukwati, mavuto amene amapangisa mabanjawo amene timawatcha kuti oyera ate ndi chifukwa chakuti polowa m'bokosi lotchedwa ukwati mkazi amanyamula chikhulupiriro cha mtundu wa kwawo, mamuna amanyamula chikhulupiriro ndi chikhalidwe cha mtundu wa kwawo nikulowa nacho umu. Pamene mukulowa ndi chikhalidwe ndi mtundu wa kwanu m'banja, ndiye kuti chikhalidwe chilichonse ndi mtundu uliwonse uli ndi ziwanda zake. Nawenso chikhulupiriro ndi chikhalidwe cha mtundu wa kwanu chili ndi ziwanda zake. Ndiye kuti mu bokosi lija lotchedwa ukwati mumakakhala nkhondo ya ziwanda za kwa amayi ndi ziwanda za kwa bambo. Ndiye kuti pamenepa nkhale polowa apa abusa anayimirira ndi kupemphera pa banja limeneli. Sililimba banjali chifukwa nkhondo ili mkati mwa bokosi lotchedwa ukwati ya zikhulupiriro za madamu ndi zikhulupiriro za bambo zimene zakakumana ku banja lija. So nkhondo iyi imakhala ya uzimu yakuti abusa akuchalichi aja ni malingi wawo ndi bride opate yonse sadazione ziwandazi. Mukango asiya kuti mwalulutira mwathapita, ndiye tsopano zimayamba kufunsa WhatsApp, chani apa, iwe ndani? Ndiye uyayamba kufotokoza, hayi ine ndine Luse pamene akulowa m'banja akumpeza John na Yesu wanyamula za kwawo. Ndiye kuti ziwanda za kwa Luse ndizo zikuyamba kufunsana kuti ziyambe kukulirana mtima m'bokosi lotchedwa ukwati lija. Pamenepa tsopano pamakhala kuti Luse pochoka kwawo watenga ziwanda za mabodza zikufuna zikalande bokosi lija zikalamulire telitole ija, koma lingi avala. Nayenso John polowa uku watenga ziwanda za umbombo zikufuna zikapange nkhondo mmenemu kuti kodi pakati pa bodza ndi umbombo amene alamulire kabokosi kotchedwa ukwati ndani. Pakuti mizimu ya kwa Luse ndi ya mabodza, mizimu ya kwa John ndi mizimu ya umbombo. Sono mizimu iwiri iyi singalamulire bokosi lonseli, pakufunika mizimu ina igwe kuti poyang'anira banjali uyang'anire ndi mzimu umodzi umene uzisamala mmenemu. Pamenepa nkhondo ikamba kuchitika, ziwanda zina zimayenera kuchoka kusira bwalo nzache. Ndi chimene mchigiriki kapenanso mu satanic language chimatchedwa kuti sumbimbazo. Eni yakewo amautcha kuti the spirit of sumbimbazo. The sumbimbazo imachita motere m'bale wanga. Pamene iwe ukuchoka kwanu uli wa miseche wa mabodza ukuzapezana ndi ziwanda za John zimene ziziwanda za umbombo zikalowa mmenemu, pang'ono ndi pang'ono ziwanda za kwa John za mamuna zimayamba kukula mtima mmenemu ndi kuyamba kugonjesa ziwanda za kwa mkazi uja. Now zosatira zache muzapeza kuti bodza mkaziyo yamba kusiyala yamba kutha m'banjamo. Sopano limene amakayamba kutengera ndi khalidwe la mamuna la umbombo lija. Ndiye mukamadusa nthawi popeza ziwanda izi zathawa m'bokosi la ukwati zasala ndi ziwanda za abambo za mabodza za umbombo. Chimenechi sopano chikayamba kukufika iweyo mkaziwe nkuyamba kutengera khalidwe la bamboyi la umbomboli, pamenepo ndi pamene pamatchedwa kuti the spirit of sumbimbazo, wakusumbimbaza mkaziyu mamunayu. Mukapeza kuti mkazi adalibe umbombo koma tsopano wayamba kukhala wa umbombo chifukwa watengera khalidwe. Ndiye kuti nkhondo m'banja la ukwati m'bokosi lotchedwa ukwati zimene zawina nkhondoyo ndi ziwanda za John za umbombozi. Mukapeza kuti mkazi adali wabwinobwino koma tsopano akabwera kwawo ayamba kubisa zakudya, wachitika sumbimbazo.
chimenechi ndi chimene chinali chinsinsi choletsa kuti ngati mukukwatirana ndi mitundu ndi mtundu wina, wampingo wina ndi wampingo wina, chiopsezo chimakhala ku chikhulupiriro. Chifukwa chake tsopano ngati ife amene tikutengana mchikhirisitu timakhala kuti anthufe tili nzikhulupiriro, chikhulupiriro chathu chikuyenera kukhala chimodzi, ndipo chikhulupirirocho ndi chimene Satana sangakwanise kuzachiswa chikakhazikika pa maziko a Yesu Khristu. Ndekuti banja lija pamenepa limayamba tsopano kukhala banja lolimba chifukwa lakhala ndi Yesu. Now, pali chiopsezo chachikulu kwambiri chimene chimachitika pa mabanja amene amatchedwa kuti maukwati oyera. Number 1, chifukwa chakuti Satana ndiyerekezi wadziwa kunena kuti m'banjamu ndi mmene mumayamba mpingo, kapena ndi mmene ifenso asataniki timakayambiramo mpingo. Satana podziwa kuti mpingo ndimakayambira pa banja, nayenso Mulungu akudziwa kuti mpingo ndimakayambira mucha m'banja momwemo. Ndiye kuti Satana pobwera mmenemu, chimene amakachita tsopano ndi kuzaswa chikhulupiriro chimene chili pakati panu pa anthu awiri, kuti akapeze malo okhala pakati pathu. So kuti mukadziwe kuti chikhulupiriro chimakhala chimodzi, koma munthu amakhala payekha. Ndi Satana safuna kuchita ndi nonse awiri, amafuna kuchita ndi munthu payekha. Ndi mmene taonera ku munda wa Edeni, kuti Adamu ali m'munda mwa Edeni panadusa zaka zambiri mkazi asadapangidwe. Pamene adali yekha Adamu m'munda, ndi mmene m'bale wanga tikupeza kuti nayenso Satana ankangokhala kaya adali mchifanizo cha njokacho, ankangoyendayenda m'mitengoyo kuti akamuyesa Adamu, akamuyesa bwa, chifukwa iye ponyamukira pake mpabanja amadikira muyandikane mukhale kaya awiri. Ndiye kuchokera nthawi imene tsopano Adamu adali yekha, nayenso Satana adali pe, osabwera kuzayesa munthu. Koma pamene panangoti pabwera nzache, Satana anabwera. So ndimafuna ndichenjeze kuti ichi chitu ndi chiopsezo chachikulu, kuti pali zinthu zina zimene sizinali zikhalidwe zako usanakwatire, sichinalinso chikhalidwe chanu musadakwatiwe. Koma pamene mukwatiwe mukapeza kuti zikhalidwe zachilendo zimayamba ukabwera, zimene zimakakubalalitsani ndi kuganiza kuti mungolekana chifukwa zatiopsa zamba kubwera zachilendo. Chimenechi ndi chimene chimachitika. Koma tsopano popeza iwe ukufuna kudziwa kuti kodi banjali ku sataniki, makamaka mabanja oyerawa amaona bwanji, ine ndimafuna ndinene zipangizo zimene tsopano asataniki adapanga ku dziko lapansi ngati zothandizira kuti zikaswe banja limene limatchedwa loyera. Chinthu choyambirira ndi lingi. Tamvera, lingi makamaka iwo amene amamanga ukwati, amene amavala lingi. Choyamba pali malingi opsa kwambiri amene ndiyerekezi amagwiritsa ntchito. Ndiye pamenepa ndikhale ngati nuyambanso kukuyankha ngati ndikuyamba 1 funso lako lija m'bale wanga, kuti kodi maukwati amene amangidwa apatchalichi amatha bwanji msanga, mikangano imabwera bwanji, nanga iwe unkaziona bwanji? Ndiye ndimafuna ndiyambe kuti choyambirira chimene chipembedzo cha Satana chimapanga pa nkhani ya banja lomanga ndi kuachita divert amenewa kuti pamene akumanga ukwati avale malingi a sataniki. Now, choyamba kuli lingi imene imatchedwa kuti Leviathan gland ring. Malingi amene amavalidwa ku chikwati pali mitundu ya malingi. Mtundu number 1 ndi Leviathan gland ring. Number 2, superior gland ring. Number 3 ndiye pali imene matchedwa kuti Leviathan cross ring. Komanso number 4 pali satanic cross ring.
ndiye mukapeza kuti number 6 pali cross of Leviathan. Ndizosiyana cross of Leviathan ndi imene ikutchedwa kuti Leviathan cross ring, ndizosiyana. Kumaliza pamenepo pali imene sibisa imangotchedwa kuti satanic cross rebelling. Zonsezi zili ndi spiritual symbols in human soul. Chimenechi ndi chimene chimakakhala kuti tsopano ndi chida choyambirira, chimene chimakapangitsa kuti maukwati aja akathe ndi msampha umene Satana ndiyerekezi anawutchera kuchokera ku zipangizo zimenezi. Chifukwa chani okondedwa? Ndimafuna kuti inu mudziwe kuti koyambirira kwenikweni kumene malinga amayamba tsopano kumavekedwa chisawawa pakati pa tchalichi, amene adayamba kulimbikitsa zinthu zimenezi anali anzathu azipembedzo zina zachikunja. Now, malingi ambiri omwe timavekana pa ukwati anachita kupangidwa, ndipo anayamba kupangidwa kanthawi kalero ndi kakampani kapena kuti kagulu kachipembedzo ka anthu kamene kamatchedwa kuti Knights of Malta. Anyamata amenewa ndi amene anapanga adopt malingi amenewa kuti ayambe kukapezeka pakati pa tchalichi. Kagulu ka Knights of Malta ndi kachikatolika, kotero kuti ukwati wa zaka za masenchale awa ama AD Yesu atabwera kale nkupita kumwamba, malingi tsopano anayamba kubwera pa zifukwa za zikole zokamanga ukapolo, pamene kuseli kwakeku kumabisala mphamvu za ziwanda. Mukati Leviathan ndiye kuti mukunena chinjoka chachikulu chokhala kumadzi ku Marine Kingdom. Mukamamva kuti kumadzi pansi pa nyanja, mfumu ya pansi pa nyanja apa ndi Leviathan. Mchichewa m'Baibulo mwathu timamutcha kuti Leviathamu kapena kuti nanguni, chinjoka chikulukulu cha pansi chimene m'Baibulo chatchulidwa maulendo 6 kapena 7 kumene kunena za njoka yayikulu yokhala pansi pa madzi. Ndi imeneyi ndi imene imachita symbolize kunja ku malingi, mpaka na malingiwo amakhala ndi zidindo za Leviathaniyo. Koma pofuna kumulemba Leviathaniyi kapena kudinda Leviathani imene ndi chinjoka chikulukulu, palingipo samadinda chinjokacho koma amadinda majempha ache, zikanga za Leviathani kapena kuti zinyanganyanga za zopezeka pansana wa pakhosi, pafupi ndi pakhosi kupita kumutu kwa njoka yotchedwa Leviathan. Pamakhala pamene pa nyanga kapena kuti mabapu ngati zimalichowa. Ndi mmene chinjoka chimenechi chimaonekera, angakhale mukapita pansi pa nyanjapo kuti chikupanga apiye pa msonkhano wa pansi pa nyanja, Leviathaniyo amaoneka choncho. Ndi amenewa ndi amene adakhala ngati akubisala pakati pa anzathu a Knights of Malta powauvumbulutsira mzimu wa malingi ngati chipangizo chimene chidzipangisa kugwedezeka kwa maukwati kuti mpingo ukanike kumangika. Number 1. Number 2, mukapeza kuti anzathu a Knights of Malta zaka zimenezi atasogozedwa ndi Satana ankayika malingiwa ndi cholinga chakuti munthu akamangika ukwati kapena chikatolika masiku amenewo chikamanga ukwati, osati ankamanga banja la munthuyo ndi munthu ayi, koma amamanga mu ukapolo wa mchipembezo, kuti ngati banja lanu mumangira ku chikatolika mumakhala kuti mwamanga banja iweyo ndi tchalichi, osati iweyo ndi mkazi. Kotero kuti kutuluka tchalichicho kudzakhala kovuta, chifukwa pamakhala kuti mwapanga mapangano aukwati. Inu mmati mukupanga mapangano aukwati, koma mukupanga mapangano akulumbirira pakati pa iwe ndi mpingo. Mmasiku amenewo hani yake ndiyo sausa pang'ono. Tamverani makosana, mphete zambiri
zimakhala ndi chimene chimachedwa kuti seal of Satan. Ndipo mphete zonse zimene zimaonekera ku dziko limeneli mukaona kuti zimakhala ndi madesign, mphete zothesa mabanjasi zimakhala ndi design 1 ya pentagram, triangle, zimatha kukhala ndi chithunzi cha Baphomet koma mozimbayisa, komanso zimatha kukhala ndi kagolide koma kubwera ku orange yomikisa ndi golide. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri. Sono chikuoneka kuti pamene zaka zimapita pa nkhani ya malingi, pamene pankabwera mzimayi wina amene adayamba kupanga kakampani kapansi pa nyanja nikaonekera ku mtunda ka malingi, amene anali ngati nthumwi za Leviathan, chinjoka cha pa Marine Kingdom uja. Mzimayi amene adayamba kupanga design malingi ndipo ankamutcha kuti Luce Logozans. Ayayi amene otchedwa Luce Logozans ndi amene anali ndi makampani opanga malingi ndipo anayamba kumachuluka makampaniwa. Kanthawi yako padadzatuluka kampani yayikulu kwambiri imene idagulitsa masheya ku dziko lapansi kwa anthu opanga malingiwa. Kampani imatchedwa kuti Black Adonize. Ndiye Black Adonize ndi imene imapanga malingi. Ndiye malingi a Black Adonize ankawatcha kuti Alibaba lingi, the Luciferian League. Nkhani yake ndiyo sausa komanso ndiyo sausa kwambiri. Pakosana chimenechi ndi chimene tsopano tikachivala pa tsiku la mapangano aukwati lija, ndi chimene chimakapangitsa kuti mabanja ambiri amene amakamangitsa pa chalichi ni kuvakana lingi. Amakhala kuti lingi wavalayo simukuyika chikole pakati pa iwe ndi mkaziyu kuti musazalekane ayi, koma ku uzimu iwacha amakhala akuona kuti mukukwatirana ndi achina Leviathan kapena mukukwatirana ndi mamemedi asungwana aku Marine Kingdom. Amenewa ndi amene tsopano amabwera kuzakupangani hands up, uzet, WhatsApp, mukalowa mbanja ndiyo mmakayamba kututumuka kuti tsopano mamuna uja sadali chonchi pachibwenza nali hane koma kungolowa mbanja huzet ndiye kuti chatuluka tsopano Leviathan chija chayamba kudzalamulira pakabanjaka. Ndiye kuti lisili makhala banja koma tsopano chimakakhala chiopsezo. Zotsatira zache mkazi amati he kuli bwino ningochoka chifukwa ukutuluka uncha. Sinanga zimenezi ndi simbo ya zinyama zakutchire. Ndiye mizimu ya zinyama zoyimiridwa ndi malingi zimakavumbuluka mukalowa mbanjamo. Kodi lingi padali mkango kapena adayidzodza ku mzimu wa mkango, mukadabwa kuti abambowa ni wokhuluma usiku osati masewera nikupha. Dabwitsa kuti hane watembenuka bwanji ukhala nikupha ndi chifukwa cha lingi imene adavala. Mwina iwowa adavala malingi opyawa. Tingoyerekeza kuti inuyo pamene mukuvala lingi yaukwati mwavala superior gland ring. The superior gland ring amayika kuti inthu timakhala ndi madontho tojemphedwa sitimaonekera ukambuku, koma superior gland ring simakhala ya selingiyo, imajemphedwa koma mu design ya mangamanga apachikopa cha kambuku, koma samayika mangamangawo koma amangojempha mmene design ya makopa akambuku akuonekera ndi mmene superior gland ring imaonekera. Pamenepa ndiye kuti mzimu waukambukumbuku ulowa mmodzi mwa inu awiri. Pamenepa mukapeza kuti mwayamba kuwukirana koma anthu anali bwino. Zotsatira zache mkazi amati kuli bwino ndipite kapena mamuna amati kuli bwino ndingochoka. Chimenechi Satana akukwaniritsira zolinga zache pa nkhani ya maukwati amene ife timawatcha kuti oyera. Ndiye kuti ndibwerere kumbuyo. Number 1, Satana amadziwa kuti ngati banja lilowa mopanda chikhulupiriro chokhala pa maziko a Yesu Khristu Atate kumwamba pamodzi ndi mzimu wake ndi kuyika maziko m'bokosi lotchedwa ukwati, zimene zingati sizilowa
m'bokosi lotchedwa ukwati chimene chimakalowa ndi mwambo ndi chikhalidwe chokamkazi, mwambo ndi chikhalidwe chokamamuna. Zikakumana m'bokosi la ukwati ziwanda zimayamba kulimbanirana maufumu. Wina amatha kuthawa m'bokosi la ukwati kusalamo mkazi yekha, mamuna nkumazungulira kunja kwa bokosi la ukwati. Sono ukadabwa kuti wandisiya ndekha bwanji m'bokosi la ukwati. Mwamunayu awoneka ngati amabwerabe nkumakhalabe ndiwe, nkumachezabe ndiwe, nkumagonabe ndiwe, koma amakhala atatulutsidwa akuyenda kuseli kwa bokosi la ukwati nkumangokuponyera zakudya, iwe nkumapusa zakudyazo. Munthuyu ali kunja kwa bokosi la ukwati. Mukaona kuti kulumikizika pakati pa awirinu kwa chikondi chakukhulupirirana pamakakhala kuti palibe chachitika ncha, chifukwa polowa mmenemu simudalowe ni chikhulupiriro, koma mwalowa m'bokosi la ukwatimo mwalowa ni zikhalidwe za mmakwanu. Mulowa nzachingoni, wina alowa nzachitumbuka, nkumakalimbana. Ndikuti chikhalidwe cha uchitumbuka chikayamba kulamulira mmenemu, chaungoni chikafuna kulamula mmenemu, ndiye nkhondo imakayamba. Sono abusa amakaveka ling'i kuveka ngoni, ling'i inayi kuveka mchewa kaya kuveka mtumbuka. Mumvekere kuti mwamveka John ndinda, simunaveke wanthu ayi, koma mwaveka zikhalidwe zawiri amene abwera uzakunamizani kuchalichi kuti afuna kukwatirana, chifukwa iwowo angofuna kukwanitsa mapangano a ukwati, koma chikhulupiriro chimene chingatengere kumwamba nkukayala maziko m'banjamo, akuti Satana ndiyerekezi sanga iyese airport yonyamukirapo pa banja limene likapena yokathesera mpingo pa banja limene. Chikhulupiriro chimenecho ngati palibe, ndi pamene tsopano mumakapeza kuti mabanja waja munaveka miyambo, mudaveka ziwanda zakumtundu, zakachita nkhondo. Banja lija la dzulo lero likutha, banja lija la dzana lero akusiyana. Ausiyana bwanja amenewa? Anyamatawa polowa sadalowe mchikhulupiriro. Makamaka mmene akuongolera sungwana zaka zino ndiye kuti achawa tiulolera uchoka uchicha wakwathu, vula nzuli wika nthumba, londola magi wa nyanya ukongola mbina ili mpaka uko. Sikuti akupita atakhulupirira koma akulondola mkazi, naye mkazi akuti akamuyang'ana Devi mmene akuonekera avide, ndiye kuti mtima wonse uli pa video mmene aonekera kwawo kuli mabasi, kwa vide kwawo kuli zochitika, kwa vide kwawo kuli sukulu. Akukakwatirana sukulu osati kukakwatirana ndi munthu pa chikhulupiriro. Kotero kuti mmenemu mukadziwe kuti sukulu imene mukuyilondolayo umene si mamanga banja, mabasi waja samamanga ukwati akumtundu, mathalake akumtundu kwawo kwa mamuna amene msungwana anga kukope zimenezo sizimathandiza kanthu. Zosatira zache Satana amabwera kuzaswa, chifukwa Satana samaopa mathalake akawo kwa mkazi kapena mabasi akawo kwa mamuna ni minda. Amaopa chikhulupiriro chimene mwalowa nacho m'banja kapena kuti m'bokosi lotchedwa ukwati. Chinthu chimenechi chiyambe kumveka bwinobwino kwa inu nonse achinyamata amene mukufunafuna mutakwatira. Muonesese kuti pamene muli pa ubwenzi, nthawi ya ubwenzi ndi nthawi yakupha mwambo wa kwanu, nthawi yakupha chikhalidwe cha kwanu. Nonse pamenepa musabwere mtumbuka asakumane ndi mchewa m'bokosi la ukwati, koma mkhirisitu akumane ndi mkhirisitu m'bokosi lotchedwa ukwati. Ndikhulupirira numveka bwino. Pakamakumana m'bokosi lotchedwa ukwati pasakumane mtundu ndi mtundu, koma padzikumana chikhalidwe cha uzimu, padzikumana chikhulupiriro ndi chikhulupiriro, zikumane. Zikakumana zimenezo ndi zimene ziti zipange banja limene ndiyerekezi sakakwanisa kuswa. Sono zamba umasita chisoni pano, chifukwa makolo akumati koma mwana wanga wapeza mamuna wabwino. Aunena makobiri, mwana wanga wapeza mamuna wabwino, adapeza tu mamuna wabwino akunena wapa ntchito. Mamuna wabwino kwa basi nyamata wabwino bachala koma kanyamata kabwino akunena kuti akakapeza katakugulira tu galimoto.
so umakalowa kuti mamuna wabwino ubwino wa mamuna sikuchuluka kwa zinthu maphunziro ndi zimene ali nazo ayi koma maziko achikhulupiriro cha chipulumutso chake zikakumana m'bokosi lotchedwa ukwati pamenepo ukwati umakhala ndiye kuti awa achina Levithani samagwira ntchito, satanic crossling samagwira ntchito, cross of Levithan sigwira ntchito, satanic cross rebelling sigwiranso ntchito. Tikunena tu zimene zimphete zimene zikugulitsidwa kumasanta chakuti kumashopu zokongola zimene timamvekana pa tsiku la ukwati lija dapangira kuti lingi zimene zija mwazitenga kwanda ini yake nachina Levithan hani yosausa ini yake zimene zokondedwa ndachina Luce Logosans makampani yawo osausa kwambiri ndi Black Adonize khani osausa akupanga malingi ndiye malingiwo akuwatcha kuti Alibaba Luciferian Ling. Zimenezo abusa sada zione, zimenezo akula mpingo sada zione, adikoni sada one, zimenezi zikuoneka kuti ngakhala church elder samaona. Amangotenga nkungomveka ndiye mukumveka Levithani mwana pachikwati pa chalichi. So asataniki amalulutira usangalala mukangoti Levithaniyo nchalamo pa nawonso wa kukondwerera. Ine nkukonda chimene chokondedwa wanga nkumulangiziratu ine nili naye wanga ni umulangiziratu pano kuti iwe wanga ukamakalowa basopo malingi ofuna udzatenga mwana wanga ungobwera usabwere lilingi tangokwatira khani yosausa abusa apempherere zathera pomwepo koma malingi waninawo mantha chifukwa nyamatawa atapasula kwambiri ndi mabanja akungotha wanthu akukangana. Tamverani pamakhala zinthu ziwiri m'bale wanga nimalize ni nkhani imeneyi kutha banja kapena m'bokosi lotchedwa ukwati Levithani kapena anyamatawa oyimiridwa ndi malingi ndakutchulira pamene papawa achina Superior Levithan satanic crossling komanso iyi satanic cross labeling makosana amenewa mosogozedwa ndi Lucifer m'bokosi lotchedwa ukwati lija ukwati wosikuti utha gawo lachiwiri ayi koma amangotulutsamo mmodzi m'bokosi lotchedwa ukwati ndikumakamuyendesa kunja kwa bokosi la ukwati. Ndiye zambiri mukuonazi tikwaona akukhala ku state amakhala kwakuti ali ku 12 ali ku 10 ali kunyambadwe ali kuti kuma ali kumeneko koma mukakayang'ana mukapeza kuti mbanjamo sali mkati mabokosi la ukwati pakati pa mamuna kapena mkazi mukapeza kuti mmodzi akuyenda kunja kwa bokosi lotchedwa ukwati. Ndiye nthawi zonse chizindikiro chakuti ngakhale banja lidamanga pa chalichi koma mmodzi adatuluka m'bokosi la ukwati ali kunja kwa ukwati koma ali m'nyumba momwe akuyenda m'mbali mabokosi la ukwati ni khuma wa mayiwa khalira kukhuma atakayabwera nthawi yanji mvetsera ku gate mpaka 1 2 mafiri ndimene muzimva kuti popopopopopo aubwera uchokera kunja sali m'bokosi koma ali kunja kwa bokosi la ukwati. Hani yake ndio yosausa kwambiri. Undilole kuti ine ndikulekezere pamenepo m'bale wanga chigawo chimene chimwina ndikhulupirira kuti iwe ndine tamvana zimenezi ndi zina mwa zifukwa zimene zimapangitsa kuti mabanja amene ali omanga akaoneke kuti akutha chisawawa. Iwe ndine tikumane mu ndime yachiwiri pamene tidzayambe kusanthula kuti nanga nchifukwa chani mabanja wa amathabe kunja kuno kuli kachinyama kopsa kwambiri kamene kamatchedwa kuti divorce. Kanyamaka kali ni miyendo kali m'manja koma kalibe maso no mese divorce. Ndithu mwina kanyama kameneka kadakumana ndi mayi wanga kadakumana ndi ine ambiri amene ali kuvutika kunjaku adakumana ndi kanyama kameneka kamatchedwa kuti divorce.
phunzire chimenecho pakucha kwa mawa m'bale wanga. Mulungu akudalitse. Amen.